Hră čiêm ŭn ayŏng adei ah. Kâo ka tŏ êsei ôh, čiăng dlăng diñu kăp êsei pô jing. Tŏ leh mơh djah dua thŭng, đa hruê bi tao. Pap mơh dlăng ôh. Tơ boh ƀơ̆ng eh, ƀơ̆ng eh hê ti tơ anei. Hê ñă leh mơh kâo kơ kăn lă tui leh mơh. Čăt trŏk 60 tŭm drei leh ayŏng adei. Sĕ leh. Đa ăl leh đa ayŏng adei dô, ăl leh đuĕ leh đa dô. Kơ mâo hruê bi tao dê ngŏ ƀuôn anei, dê ngŏ anei dô. Ngă kăp koh ơi. Hă? Anei khua dê hă. Hă? Ba. Čuču, čuču. Čiêm êsei khăp mai, čiêm êsei ayŏng adei. Kâo hră tŏ djah sa boh êdeh, mă tŏ djah dŏ mnơ̆ng ƀơ̆ng đa rau đa hư dih. Čơ leh ƀơ̆ng mă lŏ mdei hruê mlam, hră dlăng aguah anei nguač, ƀôh hơi. Kâo tơ anei kâo lač. Tơ anăp ƀơ̆ng tơ tlôn kbiă ôh, anei gah hmar. Đa ăl đa tơ hna bơ roh ngŏ tơ. Tơ lăl kŭn kŭn tơ bơ roh ngŏ đa lă tơ. Đa kăp hruê bi tao nah tih. Kâo brei mĕ ñu khăt hruê bi tao. Mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng diñu, ƀơ̆ng hruê bi tao anei tơ troh yan ăt leh, leh kơ yom tâo ñu luh leh, djăp mta mnơ̆ng pla ñu srăng hriê kơ klei djiê đa leh. Yan ăt đei. Ngă pre leh hă? Mlam kăn thâo păt, hruê mlam, hruê mlam nao leh snei, anei kơ êwang. Kăn thâo păt, tih dơ̆ng păt, tih dơ̆ng liêk. Yê, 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 yê. Pa đa kăp ƀơ̆. Kăp ƀơ̆ ksâo đa. Ƀơ̆ mâm. Ăl leh brŭl brŭl. Anei meng, meng ală. Mdŏ tơ ƀuh. Êsei djah kâo tơ tlôn, kâo ka tăng tŏ ôh. Mđăl tơ ih êlâo. Tơ ih ƀơ̆ng eh, ƀơ̆ng eh. Tơ rŏč êbah leh tơ. Mlŏ tui. Kâo mlŏ tui, ñu lač, anak kâo kăp mem, ñu lač. Ăt, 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 ăt. Ăt, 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 ăt. Ăt, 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 ăt. Hriê anei, hriê anei, huă. Truh mmông anei huă leh. Hriê leh ƀruĕ, ƀruĕ ƀuh ayŏng adei. Msĕ thâo mơh diñu. Mâo snei kahan Đêga djŏ kơ jăk, hmư̆ asăp khua, anei ya leh thâo leh mâo khua. Anei thâo mâo kahan. Ƀuôn sang duah ƀơ̆ng huă mdhê mdhê. Dih čiăng kơ mdrŏng, dih čiăng kơ mdrŏng. Amâo čiăng kơ khua, amâo čiăng kơ hdĭp djăp mta. Hriê anei lah, hriê anei lah. Huă lah, si ngă rŭt ăl leh. Leh điện thoại anei. Ƀơ̆ng ah. Ƀơ̆ng ah, ƀơ̆ng ah. Điện thoại mơ̆ng anei.